Shaltam Romijing Pherangni Jwngjalno kalaijak airport thanani Narayanpur amsaini lukurok aboni bagai Sangrongsal Sanja Jorao Narayanpur Hatio Lama Kasulaikha amsaini lukurok. Laharka sujokmani kokto mankaino amsayo thangai soika airport thanani police sakbai thang Chwng Pherang bedekni ojamarok bai kok shahorka airport thanani police paithago Chwng Pherang bedekni ojamarok phaiye amsaini lukurokno kok rwmani yagulo yakar rwjakha laharka sumung. Ini satu kali. Khorang Chini Chini Khorang